Helo, enw fi di Alun Ellis. Dwi yn bennaeth Seicoleg yn Ysgol Sir Owen yn Gaernarfon. Dwi hefyd yn dysgu Seicoleg i ysgolion eraill yn y sir. Heddiw yma dwi'n mynd i fynd drwy Uned 2 yn fyr iawn, sôn beth sy'n yr uned, a deud sut mae o wahanol i Uned 1, a wedyn dwi'n mynd ymlaen i edrych ar un rhan o Uned 2, sef yn y dulliau ymchwil dewis cyfranogwyr. Iawn. Mi wna i edrych ar, mi fyddai'n rhannu pwynt pŵer rwan, yn y pwynt pŵer hefyd, mi fyddai'n hwnna'n cael ei rannu wedyn, so gallwch chi gael mynediad ato fo ar unrhyw amser os da chi eisiau mynd nôl dros ran yr wers, fydd y pwynt pŵer yna hefyd, os da chi eisiau defnyddio fatha nodiadau. Iawn. Iawn. Felly, yn y wers yma, fel dwi wedi sôn yn barod, da ni'n mynd i edrych ar cyflwyniad byr Uned 2, a wedyn da ni'n mynd i edrych ar ddewis cyfranogwyr. Wan ta mae yna linc yn fanna i faes llafur lefel A Seicoleg, mae hwnna ar gwefan Cybac. Mae yna ddeunyddiau ffantastig ar wefan Cybac hefyd. Os da chi isio, mae'r stwff blended learning ar gael, lle mae yna wersi rhithiol ar gael ar y pynciau gyd, a hefyd mae yna terefnyddion gwybodaeth sydd yn dangos nodiadau byr ar unedau. Digwydd bod ar hyn o byd ar wefan Cybac does ddim trefnyddion gwybodaeth ar gyfer dewis cyfranogwyr. Dydy o ddim yna ar hyn o bryd, ond mae'n siŵr mi fydd yna'n y dyfodol. Ond os da chi isio, mi fydd yna nodiadau ar hynna'n dod fyny yn y wers yma rwan. Iawn, felly mae Uned 2, mae yna gwestiwn hir ar ddadleuon cyfoes, sydd yn gwestiwn 20 marc ar y dechrau, a wedyn mae gweddill yr arholiad yn gwestiynau byr, so wahanol iawn i Uned 1, mae'r gwestiynau'n fyr, a mae yna gwestiynau marc, 2 marc, 4 marc, mae'n rhai chydig bach hirach hefyd. Mae yna ymchwil, a dyn ni'n dechrau ymchwil Kohlberg ac ymchwil Milgram, a wedyn mae'r gweddill yna fo yn sut i wneud ymchwiliad, sut i gynnal ymchwiliad eich hunan, beth sy'n wneud ymchwiliad da, ac edrych a dysgu'r sgiliau sydd i wneud ymchwiliad da mewn Seicoleg. Wan mae Seicoleg yn wahanol iawn i'r gwyddonau eraill, neu'r gwyddorau eraill, achos mae yn defnyddio pobl, mae'n wneud i arbrofi nhw ar bobl, a mae hynna wedyn yn arwain at lot o broblemau. Achos os da chi eisiau dysgu amdan ymddygiad, mae rhaid i chi edrych ar bobl. Mae yna nifer o ddulliau i wneud hynna, mi fyddwn ni'n edrych ar nhw wedyn, ond hefyd, da ni eisiau dewis y pobl cywir, yr sampl cywir. A felly, da ni'n galw pobl sydd yn rhan o ymchwil Seicoleg yn gyfranogwyr, achos maen nhw'n cyfrannu, mae data nhw sy'n cael eu cyfrannu at ni, ac felly mi fyddwn ni'n edrych ar sut da ni'n dewis cyfranogwyr a sut da ni'n neud hynna'n iawn a beth yw'r mantais ac anfantais dulliau gwahanol o ddefnyddio cyfranogwyr. Iawn. Wan ta, jyst i gael del, o'r maes llafur mae'r darn yma wedi dod, so felly da ni'n gorfod gwybod, mae'n dweud bod ni'n gorfod gwybodaeth, dealltwriaeth a gwerthusiad o. Wan ta mae'r geirfa yna'n ofnadwy o bwysig. Gwybodaeth yn golygu bod chi angen disgrifio, bod chi angen deud beth mae'r rhywbeth golygu. Fel arfer mae hwnna'n golygu diffiniad. Felly mae bob un rhan efo gwybodaeth chi fenno, da chi angen gallu disgrifio beth mae'n feddwl. So felly yn fan hyn, da chi angen gwybod beth ydy poblogaeth targed, fframiau samplu, hap samplu ac yn y blaen. Mae dealltwriaeth yn golygu bod rhaid i chi allu cymhwyso y wybodaeth yna. Felly, os o'n dangos dull samplu, sa chi'n gorfod deud pa fath o dull samplu ydy'r dull yna. Ac hefyd, mi fysa fo yn edrych ar fatha o'r cwestiwn arholiad, mi fysa chi wedyn benderfynu pa fath o dull samplu ydy hwnna. A hefyd, illa yn yr hanesau di gwybod beth yw'r mantais ac anfantais, ond mae'r dealltwriaeth mewn y fanna hefyd, illa bod eich edrych ar y mantais ac anfantais o fewn y cwestiwn o ddefnyddio'r dull yna. Felly mae hwnna'n ofnadwy o bwysig. Weithiau mae o ddim yn cynnwys gair gwerthusiad, felly mae'n golygu bod chi ddim yn gorfod deud beth i manteisio neu anfanteisio rhywbeth, ond os ydy'r gwerthusiad yna, da chi'n gorfod cael gwybodaeth, dealltwriaeth a gwerthusiad yno fo. Mae o'n anodd iawn meddwl am werthusiad ar gyfer y ddau cyntaf, poblogaethau targed a fframiau samplu, ond y gweddill yn nhw, mi fydd yna fantais gan fantais pendant i ddefnyddio y samplu yna. Iawn, wan ta, y poblogaeth targed,
Wan ta, pwy ydy hynna ydy'r poblogaeth y bwriedir i astudio? Felly, a hefyd, os da chi wedi gwneud ymchwiliad, i bwy mae'r ymchwiliad yna, mae'r data yna'n gywir amdanyn nhw. A wedyn, o fewn eich poblogaeth targed chi wedyn, y bobl sydd yn yr ffram samplu ydy'r bobl sydd yn gallu cael ei dewis i fod yn gyfranogwr i chi. Felly, os ydych chi'n edrych ar ddedwn ni ddisgyblion, myfyrwyr, eich coleg chi neu eich ysgol chi, os ydych chi'n gwneud ymchwiliad amdan i weld os ydych ysgol chi neu'ch coleg chi'n wahanol i ysgol neu goleg arall, ella bod chi yn mynd i ddewis sampl o'ch ysgol chi a cymharu nhw efo sampl o ysgol arall. Wan ta, y poblogaeth targed felly bysa'r holl ddisgyblion sy'n yr ysgol. Ond ella o fewn hynna wedyn, da chi wedyn dim ond yn edrych ar ddau, wel, ella bod blwyddyn 7 ydyn ni di'r rhai gennych chi access i, da chi'n defnyddio blwyddyn 7. So felly mae pawb blwyddyn 7 efo siawns i gael ei ddewis sampl. So felly mae'ch ffram samplu chi bysa blwyddyn 7. Iawn, bod eich poblogaeth targed chi wedi lle gyd, y bobl sydd yn gallu cael ei ddefnyddio. Di hwnna ddim yn enghraifft gwych i fod yn onest. Mae'n enghraifft bach yn well efo hyn. Enghraifft fan hyn ydy ymchwiliad i weld barn pobl ifanc Cymru rhwng 16 ag 18 oed ar feipio, os ydych chi'n gwneud yr ymchwiliad yna. Y poblogaeth targed fyddai pob unigolyn rhwng 16 ag 18 yng Nghymru. Achos dyna pwy ydych chi eisiau astudio, ydych chi'n deud yn eich teitl chi bod dyna beth ydych chi'n trio astudio. Dyna beth ydych amcan chi. A wedyn, os oes rhestr o'r holl unigolion yma, bob person sydd rhwng 16 ag 18 yng Nghymru, ac da chi wedyn yn dewis ar hap o'r sampl o'r criw yna. Wel, mae'ch poblogaeth targed chi, union y peth eich ffram samplu chi, achos mae pawb yn yr rhwng 16 ag 18 oed yn gallu cael ei ddewis. Ond yn y rhan fwyaf achosion, dydy hynna ddim yn wir, achos mae'n ofnadwy anodd cael yr mynediad at bob un person sydd yn y boblogaeth targed. Felly, os di hynna'n digwydd, i wneud yr ymchwil byddech chi'n ymweld ydyn ni 10 ysgol neu coleg ac wedyn dewis sampl o'r unigolion sydd rhwng 16 ag 18 oed yn y colega neu'r ysgolion yna. So felly, bod yr boblogaeth targed ydi bob un unigolyn rhwng 16 ag 18 oed yng Nghymru, yr ffram samplu chi bysa yr disgyblion neu myfyrwyr 16 ag 18 oed yn yr ysgol neu golega da chi'n mynd i, achos nhw di'r unig rai sydd efo siawns i fod yn eich sampl chi. So nhw di'r ffram samplu bod y boblogaeth targed ydi pawb rhwng 16 ag 18 oed. Da chi felly'n gobeithio wrth ddewis y ffram samplu yna, mi fyddach chi efo digon o fyfyrwyr neu bobl ifanc i allu bod eich gwybodaeth chi, allu bod eich data chi yn gallu golygu, yn gallu cyffredinoli i gweddill y sampl, i gweddill y boblogaeth targed. Iawn. Yn fan hyn, ar ôl fi ddeud hynna i gyd, iawn, beth sy'n ni'n disgwyl di yn mewn yr holiad, bysa rhaid i chi diffinio be ydi poblogaeth targed a diffinio be ydi fframiau samplu. Ac ella sa chi'n gallu i ddeall, sa chi'n gallu gweld yn rhoi ffram samplu sydd ella ddim yn berthnasol i'r boblogaeth targed, neu'n cymryd rhan fach o'r boblogaeth targed a fel edas i fo disgyblion blwyddyn 7. Wel, ydy'n iawn, sa ni'n edrych ar ffram samplu o blwyddyn 7 amdano eich ysgol neu coleg chi. Wel, ella bod, achos mae pawb arall yn llawer hyn yn nhw, so ella dyn nhw ddim yn gallu, dych data nhw ddim yn gallu cael ei gyffredinoli i gweddill y bobl sydd yna. Alla hynna sa'r dealltwriaeth yn fan hyn, o weld bod chi yn dall beth i fframiau samplu a beth i boblogaeth targed. Iawn, o ran hynna wedyn, da ni'n edrych ar, o fewn yn fframiau samplu ni, da ni'n gorfod dewis pobl i fod yn gyfranogwyr. Wan, mae wneud unrhyw fath ymchwil, dwi'n gwybod os da chi wedi gwneud eich ymchwil efo'r BAC yn blwyddyn 10, neu os da chi wedi gwneud ymchwil yn blwyddyn 13 efo'r BAC, a da chi'n gorfod rhannu holiaduron allan. I bwy'n union da chi'n rhoi yr holiaduron mae i gael eich data chi nôl. Wan, os da chi wedi cael gafal ar pwy bynnag sydd yna ar gael i chi, iawn, ella bod chi'n gwybod hynna, da chi wedi gwneud be maen nhw'n galw'n samplu cyfla. Iawn? A mae samplu cyfla ydy, mae'n nifer fawr iawn o'r ymchwiliadau da ni'n gwneud yn ymchwiliad sy'n defnyddio samplu cyfla. A heina ydy ella'r ffordd hawdda i wneud dull samplu. Wan ta, yn syml iawn, yr samplu cyfla yw pam fydd yr ymchwilydd, dwi'n darllen hwn oddi ar beth sydd wedi cael ei sgwennu'n barod, yn cael ei
cael gafel ar y pobl gyntaf sydd ar gael iddynt, sy'n gyfleus o'r ffram samplu i wneud yr ymchwil. Enghraifft, gofyn i siopwyr unigol ar y stryd Aberystwyth lenwi eich oleudyra chi. Yr enghraifft, da ni'n neud y chweched dosbarth fwyaf, dwi'n meddwl ydy, os di ym 2013, mae yna ddillu ymchwil, a mae ymchwil yn gorfod cael ei wneud yn y dosbarth. Ac yn aml iawn, fel y sampl, mae myfyrwyr chwechad yn defnyddio y myfyrwyr chwechad eraill sydd ar gael yn yr ystafell gyffredin iddyn nhw ar y pryd. A felly sampl cyfla ydy hwnna, pa bynnag sydd ar gael yn y ystafell gyffredin. Mae'n bwysig erbyn cyrraedd ymchwil 2013 hefyd bod yr unigolion yna dros 18 oed i allu rhoi i caniatad, ond mynd ar rhywbeth gwahanol. Iawn, felly, da ni'n cael diffiniad. Mantais hyn ydy bod o'n gyflym ac yn hawdd gael gafel ar sampl. Iawn, a felly mae'n arbad amser gwerthfawr. Ac ella bod o'n swnio nad yw'n syml, ond mae jyst deud mae o'n gyflym ac yn hawdd gael gafel ar sampl. Iawn, hwn di'r ffordd cyflym mae i gallu neud o. Anfantais. Anfantais ydy bod yr samplu ddim yn deg. A be hynna ydy bod o'n gallu dangos tuedd. Os da chi'n dewis myfyrwyr chweched dosbarth enghraifft pobl sydd yn yr ystafell gyffredin, wel, dydy hynna yn sampl deg o bobl sydd rhwng 16 a 18 oed, achos mae pawb sydd yn neud pwnc lefel A fel arfer, gallu chdi bach yn uwch ar gyfer taled na gallu yr boblogaeth gyffredinol. Hefyd, os da chi'n mynd mewn ystafell gyffredin, da chi'n methu yr myfyrwyr sydd efo gwersi yn y bryd. Felly, os oes y wersi bioleg ymlaen, neu os oes Seicoleg ymlaen, bydd y myfyrwyr sydd yn gwneud y pynciau yna ddim yn ar gael i chi. A felly mae'r sampl wedyn yn gallu bod yn anheg a ddim yn hawdd gyffredinoli ar gyfer y boblogaeth darged. Hefyd, mae'n anochel bod tuedd gafo sampl i ddynnu ran fach o'r boblogaeth darged. Felly, os da chi'n dewis criw bach, iawn, a da chi'n dewis y bobl sydd ar gael i chi ar y pryd, iawn, dydy ddim yn mynd i fod yn gallu cael ei gyffredinoli i gweddill y sampl. Iawn, so hwnna ydy'r samplu cyfla. Ac y math o gwestiwn sy'n gallu gofyn ydy, diffiniwch beth ydy olygyr gan samplu cyfla, neu beth olygyr gan samplu cyfla, beth yw mantais am ddau farc, beth yw anfantais am ddau farc. A wedyn hefyd, sy'n gallu dangos paragraff o wybodaeth, a bod yn gofyn i chi pa fath o samplu sy'n digwydd yn fanna, so chi'n gorfod adnabod pa samplu cyfla sy'n digwydd. A hefyd, so chi'n gallu cael, mae'n ymchwiliad yn digwydd, pa ddill fysa chi'n defnyddio i ddewis eich sampl, a bod chi'n dewis, so samplu cyfla yn gallu digwydd, a sa chi'n gorfod deud wedyn sut sa chi wedi darganfod y samplu cyfla yna. Iawn, samplu hap samplu. Wan ta, hwn, sampl hap samplu ydy'r un, da ni'n gyfarwydd iawn efo, a da ni'n disgwyl sy'n digwydd ydy bod yr random sample yn Saesneg ydy bod pawb efo'r un siawns yn cael ei ddewis, enghraifft os da chi yn cael enw pawb o'ch ffram samplu chi mewn het, a da chi'n dewis 20 neu 40 enw allan o'r het, a hwnna ydy'r sampl. Wan ta, mae o'n yn ddill teg. Mae bob un person sy'n het, ac fel arfer, sa'n ni ddim yn defnyddio het dim mwy, sa'n chi'n defnyddio, sa'n chi'n rhoi'r rhif i bob unigolyn, a sa'n chi'n iwsio random number generator ar gyfrifiadur, a wedyn sa'n chi'n gallu wedyn cael yr enw yna. Fel da chi'n gwybod, mae athrawon natur defnyddio hynna os ydyn nhw'n cwestiynu'n dosbarth. Da chi'n gallu cael random name generator o Google Classroom neu o class chart sy'n bynnag sy'n cael ei ddefnyddio yn ysgol chi, a mae'r athrawon wedyn gallu gofyn cwestiwn i'r unigolyn yna. A da chi byth yn gwybod os ych cwestiwn i ddod i chi, a mae'n golygu bod pawb o'r un siawns sy'n cael ei ddewis cwestiwn i. Mae o ddill teg iawn, gyda pawb o'r un siawns sy'n cael ei ddewis. A wedyn hefyd, mae'n dweud fan hyn, os da chi'n gallu gwneud arbrawf grwpiau yn y benol, lle mae hynny'n ddim berthnasol, da chi'n gwybod beth ydy arbrawf grwpiau yn y benol. Da chi'n gallu, os da chi'n dewis 2 grŵp o bobl i gymharu nhw, a mae un yn gwneud un peth a llall yn ei grŵp arall, wel gallwch chi hap samplu pa un sy'n gwneud pa un grŵp, a dyn does ddim siawns wedyn bod eich tuedd chi wedi dewis y bobl gorau, neu'r bobl da chi'n meddwl sy'n mynd i performio ora mewn un grŵp. Neu sa meddygon ella yn edrych ar cyffur newydd, mi os nhw'n gorau hap samplu pwy sy'n mynd i gael yr cyffur a pwy sy'n mynd i gael y placebo, sef yr tablet sydd ddim yn golygu'n byd, i weld
fel bod nhw ddim yn dangos tuedd yn dewis bobl sydd fwy tebygol o wella yn yr criw sydd yn cael y cyffur newid. Mantais fyn, iawn, dull teg, pawb fod yn siawns, di-duedd. Iawn, pawb fod yn siawns gael ei dewis. Yr anfantais ydy mae'n bosib i nifer o bobl sy'n cael ei dewis wrthod. Iawn, dwi'm yn gwybod os da chi wedi cael ffôn col, neu os ydych rhieni chi neu rhywun yn tŷ chi wedi cael ffôn col yn gofyn nhw fod yn wneud rhyw survey am rwy'n rhoi ffôn lawr. Wel, ella bod nhw wedi cael ei dewis ar hap i wneud ymchwil, ond dyn nhw wedi penderfynu peidio cymryd rhan. A dyna beth sy'n wir rhan fwyaf achosion os da chi wedi cael eich samplu, mae bobl yn gofyn i bobl cymryd rhan a maen nhw'n dweud gwrthod wneud. Wedyn mae hynna'n golygu, os di nifer o bobl yn gwrthod cymryd rhan, bod o wedyn gallu mynd sampl anheg. Anfantais arall efo hwn hefyd ydy gallech chi hap samplu nifer o bobl tebyg iawn. Fatha sa chi'n rhaid enw pawb o'ch ysgol chi mewn het a sa chi'n tynnu 10 enw allan. Wel, mae'n anamal iawn sa chi'n cael 2 o flwyddyn 7, 2 flwyddyn 8, 2 flwyddyn 9, 2 flwyddyn 10, 2 flwyddyn 11. Iawn, debygol, da chi'n mynd i gael lot mwy o ella 1 flwyddyn ar lleill. So, felly, dydy ddim yn sampl sydd yn dangos yr ffram sampling gywir beth bynnag, achos da chi wedi ar hap dewis lot o bobl tebyg iawn i gilydd. Iawn, samplu haenedig. Wanta, ella, da ni'n mynd i faes, ella, da ni ddim o'r gyfarwydd efo hwn. So, sampl yma, lle da chi dewis grwpiau mae angen y cynrychioli i roi trawstoriad teg o'r boblogaeth. Yna defnyddio dull samplu ar hap o fewn y grwpiau hyn. Wan ni'n sôn cynt efo'r dull samplu ar hap fod y broblem mawr fanna, bys chi'n gallu ar hap dewis illa gormod o bobl flwyddyn 7 neu gormod o bobl flwyddyn 11. Wanta, mae'r samplu haenedig yn stopio hynna. Felly, enghraifft fan hyn, os da chi eisiau sampl o fyr i'r ysgol, gallwch hollti'r ysgol i'r holl dosbarthiadau cyfrestru, ac yna dewis sampl o 5 disgybl ar hap o bob dosbarth cyfrestru gyda chi'r ysgol. Mae'n golygu wedyn bod chi'n cael 5 person o bob un dosbarth cyfrestru. So felly mae gennych chi drawstoriad mawr iawn o'r ysgol, a hefyd mae'n gadael chydig bach ddi-duedd, achos da chi heb benderfynu pwy ydy'r unigolion yna, mae da chi wedi dewis ar hap o'r dosbarth yna. Wanta, mae hyn felly yn sampl sydd yn sicrhau trawstoriad o'r ffram samplu, ag eto mae'n sicrhau bod o'n ddi-duedd. Eto, anfantais fan hyn, mae hwnna'n anfantais bach hawdd i'w gofio, ydy bod nifer o'r pobl ddim yn dewis cymryd rhan. Iawn, so felly, os da chi'n dewis rwy'n ar hap, mae yna siawns bod nhw'n dweud, diolch yn ymwneud dewis, na, diolch. Mae'n un peth fan hyn, os o'n i'n dewis chi wneud gwasanaeth bod oeddech chi yn flwyddyn 10 yn ysgol, a da chi fod i ddarllen flaen pawb, a da chi'n penderfynu, wel, na, dwi'n eisiau gwneud hynna, a wedyn mis hynna wedyn yn golygu bod bod chi gathach dewis, da chi ddim yn cymryd rhan, so felly mae'n golygu bod yna broblem o'r dull dewis. Yn ogystal hynna, mae gennych chi broblem erall ar hap wedyn, ydy bod chi'n dewis y 5 disgybl o'r dosbarth yna sy'n debyg iawn i gilydd. So ella bod chi'n sicrhau efo'r henedig bod gennych chi amrydiad o bob un dosbarth, a mae gennych chi unigolion o bob un dosbarth, ond ella bod chi'n dewis pobl tebyg yn y dosbarthiadau yna ar hap. Sampl quota. Mae hwn yn debyg iawn eto i sampl unedig, lle da chi yn torri mewn i heina i gallu gweld y rhannau gwahanol yr ysgol neu rhannau gwahanol o beth chi'n neud. Ond y tro yma, yn hytrach na dewis ar hap ar y diwedd, mae rhywun yn dewis unigolion wedyn sydd yn dangos sydd yn amrydiad o beth ydych chi isio o fewn bob un haen. Be hynna'n golygu iddi, os da ni'n dewis, ydyn ni bod rhywun eisiau sampl o 14 disgybl o ysgol, iawn, a felly beth sa chi wedyn yn neud ydy 14 i'm yn ffigwr dawn digwydd, so 21 yn well. Iawn, o'n i ar 21 disgybl ysgol o'ch ysgol chi. Beth sa rhywun wedyn yn gallu neud i torri mewn i hynna i flwyddyn 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Felly mynd chi 7 haen, a wedyn yn hytrach na bod chi fel sampl haenedig yn rhoi pob un enw yn blwyddyn 7 mewn het, pob un enw yn blwyddyn 8, a tynnu 3 enw. Sa chi wedyn yn dewis un myfyriwr, dydyn ni bod mathemateg, dydyn ni edrych ar, bod un myfyriwr sydd yn wych yn mathemateg, un myfyriwr sydd yn ganolig yn mathemateg, ac un myfyriwr sydd illa ar wylod y grŵp mathemateg, a felly hynna i gynrychioli'r ysgol. Iawn, so felly sa chi'n gallu cael quota o
3 o flwyddyn 7, 3 o flwyddyn 8, 3 o flwyddyn 9, 3 o flwyddyn 10, a felly da chi'n dewis yn unigolion, da chi'n meddwl sy'n dangos yn nodweddion, da chi eisiau gwneud ora. Mantais o hyn ydy, da chi'n sicrhau bod chi'n cael sampl sydd yn cynrychioli bob rhan o'r boblogaeth yn fanwl. Mae gennych chi'r rheina, a wedyn mae gennych chi'r unigolion o fewn hynna wedyn, sy'n dangos nodweddion da chi eisiau. Dwi'n meddwl bod y sampl cwta, mae estyn, os da chi'n gwybod pwy di estyn sydd yn rownd i archwilio ysgolion a monitro ysgolion, maen nhw eisiau sampl o waith myfyrwyr, a fel arfer maen nhw'n gofyn am sampl cwta, so felly maen nhw'n gofyn am bob un dosbarth, maen nhw'n gofyn am un disgybl sydd yn agos i top, un agos i'n canol, ac un sy'n agos i gwylod y dosbarth yna, mwyn nhw'n cael gweld amrydiad o waith y dosbarth yna. A mae hwn yn fanteisiol gan bod nhw wedyn yn cael gweld yr pobl, gweld nifer o bobl sydd a gweld yr amrydiad sydd yn y dosbarth yna o ran gwaith. A felly mae'n gynrychioli cyfartal o'r is-grwpiau sydd y fewn yna. Anfantais? Wel, yr anfantais ydy, mae o'n gallu bod fyny dyddiadau'r ymchwiliwr. So felly, os yw rhywun yn gofyn i rywun amdan sampl gwaith, illa sy'n rhywun yn natur rhoi yn gorau un, a wedyn enghraifft da o rhywun sydd yn canol, ac illa dim y gwanad, rhywun eitha da wedyn i ddangos gwaith yna. So felly, dydy o ddim yn deg iawn ffordd mae rhywun, mae'n gallu bod fyny mae'n gallu cael i fyny i dueddiadau, mae'n gallu bod yn biased gan bod yr unigolion sy'n dewis y sampl, ac os da chi yn dewis y sampl, ella bod chi wedyn yng nghefn yn meddwl be mae hwn yn dangos, a da chi'n dewis unigolion i ddangos hynna. So mae cwta'n gallu bod yn rhagfarnllyd, iawn? Ella bod chi'n ffeindio dewis pobl da chi'n disgwyl sy'n mynd i ddangos yn nodweddion yma. Iawn. Iawn ta, so jyst i gael dall o'n, bob tro da ni'n edrych ar un o hyn, da ni eisiau edrych ar, os da ni'n cofio beth da ni eisiau top, da ni eisiau disgrifiad yna fo, a wedyn da ni eisiau gwerthuso fo, so mantais ac anfantais, a wedyn da chi eisiau ddeall o mwyn gallu cymwyso hynna i sefyllfa chi. Iawn, yr un nesaf da ni'n edrych ar ydy sampl hunan ddetholiedig. A mae hwn yn swnio'n nadwy gymaint, ond be ydy sampl lle mae pobl yn gwirfoddoli. Ac felly, beth sydd angen neud i rhoi cyfle i rwy'n gwirfoddoli. A gallwch chi wneud hyn mewn dipyn o ffyrdd gwahanol, so chi'n gallu rhoi poster fyny ar y wal, os da chi eisiau edrych ar ydy genethod neu hogia ora am go-cartio. Os da ni'n ymchwiliad yna, iawn, ac yr rhagdybiaeth i bod genethod yn well a dynion am rifio go-cart. A felly, beth sy'n eisiau gwneud wedyn ydy dewis, dwi eisiau dewis pobl i gymryd rhan o'r ymchwil, so dwi eisiau 20 o hogia i fod yn rhan o'r sampl yma. A beth sy'n ni'n gallu gwneud wedyn ydy, sy'n ni'n gallu cael sampl hunan ddetholedig, a beth hynna'n golygu, sy'n ni'n gwneud poster, deud yn union beth mae'r ymchwil yn mynd i wneud, sôn am gael go-cartio, sôn pryd yn eisiau wneud o, a roed o fyny ar y wal, illa mewn ysgolion, mewn colega, a wedyn dibynnu lle dwi eisiau sampl o, a mi fysa pawb wedyn yn gallu ymateb y sampl yna, a sy'n nhw'n gallu gwirfoddoli fod yn rhan o'r sampl, os dyn nhw eisiau bod yn rhan o'r sampl. Mae hwn yn digwydd lot ar-lein wan, lle mae hysbysebiad yn mynd ar-lein, ond mae'n gallu, estalwm mewn papur newydd, ond so'n gallu digwydd bod o fyny ar wal o'ch ysgol chi. Fel ydych chi'n gallu gweld, os ydych chi wedi gweld yr adverts ma'n sôn amdan, neu'r hysbyseb amdan yr go-cartio yma, ac os ydych chi yn licio go-cartio, a byddwch chi'n meddwl, dwi'n mynd i gael go-cartio am ddim, so ydych chi'n rhedeg enw lawr, a ydych chi'n mynd yna. A beth yw'r mantais di, mae'n nifer fach iawn sy'n tynnu allan, achos ydych chi'n gwybod yn union beth mae'n ymchwiliad yn ei cynt, felly ydych chi wedi penderfynu bych rhan ymchwiliad, so felly ydych chi ddim yn tynnu allan o'r ymchwiliad yna. So ydych chi ddim yn gwrthod cymryd rhan, ydych chi'n mynd yna, a mae pawb yn natur troi fyny i'r ymchwiliad yma, ydych chi'n dewis math yma o ddewis cyfranogwyr. A hefyd, beth sy'n dda yn fo hefyd ydy bod mae'r cyfranogwyr sy'n gwneud y gwaith gyd, ydych chi'n rhoi un poster fyny, a nhw sy'n ffendio chi, so ydych chi'n gorfod mynd i ffendio neb. Ar yr anfantais hwn ydy, os dwi wedi sôn am ymchwiliad yma, ydych chi'n licio go-cartio, wel, mi fysa chi wedi rhoi enw chi lawr. Ond dim ond y bobl sydd yn licio go-cartio, neu sydd dda go-cartio, ydy'r bobl sydd yn mynd i fod i henwan o lawr. Ac oherwydd hynna, mae'r sampl yn mynd i fod yn dangos tuedd, iawn, achos y pobl sydd yn dda ar y weithred ydi o. Un peth os ydyn ni'n gofyn amdan, dwi eisiau gwneud quiz, pwy sy'n fodlon cymryd rhan mewn quiz ar bop Cymraeg, a ni ddiwylliant Cymraeg. Wel, y bobl sy'n dda ar quizzes, y bobl sy'n
gwybod lot o ddilliau Craig di bobl sydd wedi enwan ymlaen, achos maen nhw'n gwybod sy'n nhw'n mwynhau'r math yna beth. So felly gen ni dull yma, booster ar fan i'r wal, wedyn mae'r cefnogwyr yn rhaid i henwan nhw lawr eu hunan, a wedyn mantais ydy bod pawb yn fodlon yn cymryd rhan, da ni'n gwybod beth sy'n digwydd cynt, so da ni'n mynd tynnu allan o'r ymchwiliad, ac ond yr anfantais ydy, illa bod un math o bobl sydd yn natur cymryd rhan. Mae yna ymchwiliad milgram, mi fyddwch chi'n edrych ar yr ymchwiliad milgram yma, ac pryd ydych chi yn edrych ar hwnna, mi fyddwch chi'n sylwi bod yr ymchwiliad yna yn defnyddio yr samplu hunan ddetholedig. Iawn. Nesa, samplu systematig. Mae'n hawdd dechrau cymysgu nhw am nifer nhw lawr. Ond mae samplu systematig yn lle mae bob un unigolyn yn cael ei roi mewn rhestr ar sail ryw ymddygiad neu ar sail ella beth ydych chi'n astudio. So ella da ni'n edrych ar, dwi'n rhaid enghraifft yn samples, a dyn, beth digwydd ar ôl chi gael y rhestr yma, da chi wedyn dewis yr enfed person. Be mae'n golygu ydy bod chi'n dewis os da chi isio, os da 200 o bobl yna, a da chi isio dewis 20 o bobl, sa chi'n mynd bob 10 person, so'r cynta 11, 21 ac yn y blaen, a pawb wedi'r rhestr yna, sa chi'n dewis yr enfed person. Wan ta, mae yna enghraifft yn hwn ydy, ond cofiwch, beth sy'n bwysig i sôn fan hyn ydy bod pawb ar y rhestr am ryw ymddygiad yn lle cynta, neu perfformiad yn ymddygiad yn lle cynta. So fan hyn, gallai host ysgyblion blwyddyn 12 yr ysgol cael ei rhestr mewn trefn canlyniad gau, o sgôr gorau, sgôr isa, a wedyn os da chi fo 100 o bobl, a sa chi eisiau 20 disgybl i ddangos i gyfrinacholi'r ysgol, mi os da chi wedyn dewis y cynta, chwechad, a mynd fesul 5 fla. Mantais hyn ydy bod chi'n sicrhau bod chi'n dewis pobl o bob un rhan o'r boblogaeth. Mae'n ddiduedd hefyd, gan bod chi'n defnyddio system wrthrychol, objectif, iawn, does am tuedd yn efo, dim chi sydd wedi dewis, oce, dwi'n dewis bob yn 4 mwyn cael fo neu hi mewn na, iawn, da chi dewis o flaen llaw. Anfantais ydy dydy'r sampl ddim ar hap, iawn, mae'n fwy o debygrwydd gael ei dewis yn lleill, os enghraifft ydy bobl sydd yn ail trydydd, iawn, maen nhw'n anebygol iawn o gael ei dewis mynd unrhyw sampl achos o'r cynta a wedyn ymlaen dio. Iawn. So felly gallu dadlau bod y sampl ddim yn 10. Iawn. A hon dy'r dull samplu ola, samplu peleneira. Dydy o ddim yn golygu, dwi'n gwybod eira wedi bod ddiweddar, dwi'n gwybod pryd ydych chi'n gwrando ar hwn, ond mae'r sampl peleneira, diolch yn byd wneud efo peleneira, ond be dio ydy bod y seicolegwyr mond yn gorfod cael gafal ar un neu chydig iawn unigolion o gyfranogwyr. A wedyn maen nhw'n gofyn i'r cyfranogwyr wedyn i ddod o hyd i fwy o bobl. Wedyn, mae hyn yn digwydd os da chi eisiau sampl arbenigol iawn. Enghraifft, sa rwy'n eisiau gwneud cymhariaeth rhwng pa mor hapus ydy grŵp o gefnogwyr, pwy ddedwn ni ddweud, Everton a Leeds United. Iawn, dwi eisiau gwneud cymhariaeth i weld pa grŵp o gefnogwyr ydy'r hapusa. Dwi'n abod 3 fan Everton a dwi'n abod rhyw 2 fan o Leeds. Iawn, ond mae hynna'n ddigon i wneud sampl peleneira. Dwi'n digon i wneud unrhyw sampl arall, ac dydw i'n gwybod ffordd arall i gael gafel ar sampl, ond dwi'n gwybod os dwi'n holi yr 3 cefnogwyr Everton ac yn gofyn, gallwch chi ffeindio fwy o cefnogwyr Everton i fi? Mi fysa nhw'n gallu ffeindio hynna, achos maen nhw'n neud efo cefnogwyr, maen nhw'n rhannu'r un bus i fynd i gema ac yn y blaen efo cefnogwyr eraill, a mi fysa'r un peth digwydd o'r cefnogwyr Leeds. So felly mi fysa nhw wedyn yn gallu ffeindio yr unigolion yma. Mae hwn yn cael ei ddefnyddio'n aml os ydy, os da chi'n eisiau sampl arbenigol iawn, fer enghraifft, pobl sy'n defnyddio rhyw fath o gyffur arbennig i weld os di hwnna'n cael effaith andwyol ar y corff hir dymor. Felly os chi'n nabod gymaint o bobl sydd yn gwneud hynna, ond mi fysa ella'r person sydd yn rhan o'n efo yn gwybod hynna. Iawn, neu bobl sy'n defnyddio, dwi'n mwyn gwybod, iawn, ond mae o'n ffordd dda o gael sampl arbenigol. Mantais ddim yn ffordd i gael sampl arbenigol, lle mae'n anodd iawn, neu'n amosib dod o hyd iddynt, mewn dull arall, ond yn anfantais ydy, dwi'n nabod 3 fan Everton, ond illa bod nhw i gyd nabod i gilydd ac illa bod yr pobl yna
i gyd yn rhan math o fans Everton. Ac oherwydd hynna, dydw i'm yn cael amrydiad neu trawstoriad o'r boblogaeth dwi isio. Dwi'n mond yn cael bobl sy'n nabod y person cyntaf, ac efallai bod nhw'n mond yn nabod un math o berson. So felly mae o'n anebygol iawn bydd yn cynrychioli'r boblogaeth arged i gyd. Iawn, so felly, dyna beth yw'r dulliau o ddewis sampl y pobl, y dewis cyfranogwyr, ond mae yna un math o ymchwiliad arall, sef os da chi yn gwneud ymchwiliad ar sylwi. Felly, enghraifft, sa chi'n ar sylwi ymddygiad ymysodol ar mwnciod yn wneud, pryd da chi'n bwydo nhw, neu os da chi yn edrych ar sylwi ymddygiad os o wahaniaeth rhwng sy'n mae hogia a genod yn ymddwyn pan maen nhw'n ysgol feithrin, neu os da chi'n edrych ar ymddygiad gwrthgymdeithasol ar y stryda gyda'r hwyr pryd mae'r tafarndau'n cau. Wan, mae hein yn ymchwil ar sylwi, ac da chi'n ar sylwi pawb yn barod, so sut da chi yn dewis o fewn fanna beth yw'r digwyddiadau da chi'n cyfnodi. Ond mae yna ddau ffordd o wneud hyn, so technical sampl o sylwi, sef sampl digwyddiad. Enghraifft, be da chi'n neud ydy, da chi'n gallu cyfri faint o ddigwyddiadau penodol sy'n digwydd mewn cyfnod amser. So felly, yn fan hyn, os da ni eisiau edrych ar ymosodedd, aggressiveness, so felly mi fyswn ni'n edrych ar gamera'r stryd fawr, a mi fyswn ni bob tro da ni'n gweld rwy'n yn bod yn ymosodol, mi fyswn ni'n cofnodi hynna, a felly cofnodi maint mewn awr, a sy'n gallu cymharu hynna wedyn efo amser gwahanol i weld os yna broblem ar yr amser penodol yna. Neu os da ni'n edrych ar sampl digwyddiad efo yn mwnciod, pryd maen nhw'n cael ei bwydo, so ni'n gallu edrych ar os yna rannu'n digwydd, so ni'n gallu cofnodi faint o rannu sy'n digwydd, os ydyn nhw'n rhannu bwyd, rhannu gwybodaeth, dwi'n gwybod sy'n nhw'n gallu rhannu gwybodaeth, ond rhannu fy gilydd, iawn. Yr anfantais o fyna ydi, da chi yn anwybyddu bob digwyddiad arall sy'n digwydd, da chi mond yn edrych ar un peth, ac efallai sy'n gallu bod yn ymchwiliad lleihadol iawn. Mae'n neud swnio os da chi mond yn edrych ar un peth, dim ond yr un peth yna sy'n digwydd, un ymddygiad yna sy'n digwydd. Ffordd arall, os da chi yn gwneud sampl ar sylwi, ydy samplu amser. A beth ydy hynna'n dweud ydy, so ni'n gallu edrych ar, nid ni oedd ni'n sôn dan plant ysgolweithio sy'n wanaeth rhwng hogia genod ffordd nhw'n ymwneud ysgolweithrin, a mi os ni'n gallu cael cofnod wedyn bob 5 munud o weld be mae pawb yn gwneud ar 5 munud. A wedyn mi fysa ni'n gallu nodi beth sy'n digwydd fan'na, a wedyn neud yr un peth ar ôl 10 munud, chwarter awr, a wedyn mi fysa hynna wedyn yn rhoi trosolwg beth sy'n digwydd i gyd, fatha da chi'n cael snapshot o weld beth yw'r ymddygiad ar yr 5 munud. Broblem o hynna, mae mantais ydy bod o ddim yn ei duedd, ond yr anfantais ydy, da chi'n anwybyddu pob amser arall, lle bod y digwyddiadau diddorol i gyd digwydd rhwng y cyfnodau lle da chi yn mesur y wybodaeth. Iawn, so hwnna de, mynd i ddweud syml iawn, ond ydym yn syml iawn, hwnna ydy'r holl ddulliau sampliau dewis cyfranogwyr sydd ar gael, ac yn fan'na, fel ni'n sôn dechrau, da chi'n gorfod gwybod beth ydyn nhw, da chi'n gwybod beth ydy mantais nhw, da chi'n gwybod anfantais ac mantais di'r gwerthuso, a da chi hefyd yn gorfod gallu cymwyso'r wybodaeth i sefyllfa, da chi'n gweld y sefyllfa fatha sy'n nhw'n dangos pa fath o samplu diwn, da chi'n gorfod adnabod y math o'n samplu. Iawn, da ni'n mynd dechrau chydig o gwestiynau wan. Wan ta, os da chi isio trio hein, iawn, mae i gyd, dwi'n mond i edrych ar 2 bapur yr holiad, sef papur 2022 a 2019. Ac fel da chi'n gallu gweld y math o gwestiynau, gan ddyn nhw'n enghraifft disgrifiwch samplu digwyddiad. Wan, mae hwn yn mynd nôl i beth yn ei newydd wneud, ac felly sampl arsylwadol, lle da chi'n edrych ar ddigwyddiad penodol, a sa chi'n gallu rhoid yr enghraifft na dwi wedi wneud efo bod ni'n edrych ar fwnciod a bod ni'n edrych ar bob tro maen nhw yn rhannu, dwi'n gwybod os dwi'n enghraifft da, ond mi fysa rhywbeth fel yna'n gywir. So os da chi go arno fo, gwch chi go arno fo, neu wasgu, neu ar ôl 3, dwi'n mynd i wasgu gael yr atab. A dyma fo, wel ta, os da chi wedi bod yn edrych ar un ac wedi bod yn edrych ar yr cynllun marcio, di'r cynllun marcio ddim llawer o helpu chi, ond yn yr
rhan dillu ymchwil, mae'r cynllun marcio yn help mawr, achos mae'r atebion yma yn atab perffaith o be sa'ch chi'n gallu sgwennu lawr i gael y 3 marc. Fel ydych chi'n gweld, does am lot da chi'n sgwennu lawr. So dechrau examplu ar sylwadol, lle bydd seicolegwyr yn awyddus i gyfnodi ymddygiad penodol yn arsylwyr gyfnogwyr. Iawn, mae hwnna'n gret, ond does ddim enghraifft caiff digwyddiad ymddygiad i gyfnodi bob tro bydd digwydd er mwyn creu cyfans o sgôr. Enghraifft, gall seicolegwyr nodi bob tro bydd cyfnogwyr yn dangos ymddygiad ymysodol er mwyn creu sgôr ymysodedd cyffredinol iawn. Ond mae hwnna'n ateb perffaith wrth gwrs, achos mae wedi cael ei sgwennu gan yr arholwr. Iawn, a da chi gael 3 marc, da chi angen disgrifiad lefel cyfrifiad yn drylwyr ac yn amlwg wedi cysylltu gyda enghraifft. A wedyn, os oes gennych chi ddim enghraifft, iawn, da chi'n cael 2 marc. Iawn, neu dim ond wedi rhoi enghraifft. Neu byda'n arwynebol. Iawn, cwestiwn arall? Hwn yw'r cwestiwn, dwi'n meddwl bod yna cwestiwn yna. Roedd ymchwil yn gyffredinol yn awgrymu bod y rhan fwyaf o oedolion yn cwblhau, gwch chi posio fo, gwch chi drio'r ateb os ydych chi eisiau. Fwyaf oedolion yn cwblhau rhwng 4 a 8 cylched cysgu sleep cycles. Felly bod hynna'n dim golygu fo i rywun sydd yn flwyddyn digwydd sleep cycles, mae'n rhywbeth sy'n digwydd flwyddyn 30 chwaith, ond be mae'n golygu bod chi'n mynd drwy o freuddwydio i gysgu ddofn i freuddwydio i gysgu ddofn. 8 gwaith tua 90 munud bob nos, 8 gwaith bob noson gyfa gysgu. I ddechrau gosach yr hyn, gwaith ymchwiliad gynnal astudiaeth arwyfeddolwyr mewn labordy cwsg prifysgol, gweld yn cysgu rhwng 6 a 8 a 9 awr bob nos. Esbonwch sy'n gallu seicolygu fod wedi casglu sampl hunan ddetholedig ar gyfer astudiaeth. Felly hunan ddetholedig, posteri fyny, os ydych chi eisiau deud lle, ydych chi'n mynd i roi posteri fyny yn eich ysgol chi, ond ydych chi eisiau pobl dos yn digwydd, lle yn lle 6 dosbarth yn unig, neu lle yn ystafell athrawon, ydych chi eisiau esbonio ni yn bob dim ydych chi eisiau'r pobl yma'n neud, a be di amcanion ymchwil ag yn ymlaen. Iawn, ac yn i weld yr atab. Di rhoi sbyseb ar ymgolch prifysgol, gofyn am bobl yn barod gyfer rhan astudiaeth cwsg. Iawn, so mae'r cwsg yn bwysig fan hyn. Mae rhaid iddo fo wedi cael i gymhwyso ar gyfer sefyllfa. Wedyn byddai'n aros i bobl ymatab gan y dewis gyfnogwyr addas o blith gwirfoddolwyr. Roedd esboniad sampl yn athletiig, caiff esboniad i roi yn ei gyd estyn llawr, so mae'r geiriau fel cwsg, faint o oriau mae rhywun cysgu gyda blaen yn gorfod bod yn rhan o fyna. Esboniwch i fi'r un o anfanteision samplu cwota. Wel, yna atab, yna un mantais ag un anfantais. Yr anfantais ydy bod yna agorad i y tuedd yr arbrofwr. Gwyd fel sy'n edrych wedi mynd mewn rhywun. Ond wedi mynd am ymchwilydd yr arbrofwr. Un mantais o samplu cwta yn y gall gynnwys tuedd ymchwilydd. Mae'n chwilydd dewis cyfnogwyr y blwydd cwta pan gyfleus iddo. Neu hi. Felly efallai na fydd yn sgrychuli'r holl bobl yn y cwta i sampl yna. Felly mae hwnna'n atab sydd â 2 marc a unrhyw un hein. Ddim yn gyrchadol. Mae sampl cwta fod yn cymryd llawer mwy amser na thechnegau sampl eraill. So mae unrhyw un yn hynna'n iawn. A mae hynna, os ydych chi eisiau fwy o enghreifftiau, wel, gallech chi gael hwnna wedyn o'r cynllun marcio. Eto, gwch chi wasgu pause y trio fo. Casglo pennaeth sampl o 360 o fyfyrwyr, coleg chwedlau dosbarth leol, derbyniad pob yr holiadur am pysrwydd, categori am fyfyrwyr bedwar grŵp, hapus iawn, hapus, amwys, ac anapus. Nodwch ddys samplu priodol ac esboniwch sy'n gallu'r pennaeth wedi defnyddio'r dull i gasglu cyfnogwyr ar gyfer ymchwilon. Wan ta, felly mae pennaeth gyda'r dewis sampl o 360 o fyfyrwyr coleg chwedlau dosbarth, felly diolch yn deud chi pa fath, so mae hwn yn dod lawr i'r cymwyso, sa chi'n gallu gwneud ar hap, bod enwa pob un person sydd yn y coleg yn mynd i het, sa chi'n dewis 360, sa chi'n gallu, ond illa bod hwnna ddim yn ffordd all, sa chi'n gallu defnyddio systematig, illa sa chi'n gallu defnyddio haenedig, ac illa sa chi'n gallu defnyddio sampl cyfle, ond beth bynnag da chi'n dewis, da chi'n gorau wedyn sôn amdan coleg chwech dosbarth, a sôn amdan bod nhw'n holi hapusrwydd, illa bod nhw'n rhoi be bynnag ffordd ydych chi'n dewis, ydych chi'n gorau wedyn i gymwyso fo ar gyfer yr atab yna. Ond dwi'n meddwl bod chi'n gallu defnyddio nifer go iawn o atebion gwahanol yn fan hyn, fyny i chi pa un ydych chi fwy hyderus efo. Mae'n sôn sampl quota gynta. Yna byddai'n dewis cyfnogwyr. Dyd sampl priodol wedi newid. Dy sampl cyfla o bob... so, mae beth sy'n digwydd i bod yn dewis sampl quota, dim sampl quota, dim yn gorfod bod y sampl quota. So chi'n gallu wneud sampl quota
lle chi'n dechrau bob un rhan o'r grŵp, bob un dosbarth, a wedyn dewis pobl sy'n gyda chwilio bob dosbarth, ond diolch yn gorau bod yn saml gwaith sefydliad lleill. Ond beth sy'n bwysig ydy cyd-destun llawn iddo fo. Iawn? So felly, bod chi wedyn yn gallu rhoi o mewn ymgylchedd yma. A na fo, iawn. Ystod pwysau rhywun bach. Felly, dyna fo'r wers gyntaf, iawn, ar uned 2, so yn y cyflwyniad byr iawn i uned 2, ac o'n i'n edrych ar sut o dewis cyfranogwyr a samplu. A felly, chi'n gweld o'r cwestiynau, doedd cwestiynau ddim yn ofnadwy heriol, ond yn bwysig iawn bod chi'n dysgu'ch gwaith yn fanwl o fan hyn, a bod chi'n gallu cymwyso fe sefyllfa newydd. Iawn, a na fo, diolch yn fawr i chi.